Naoch a scatting. Wa bheith seo chain duine seo amach a dhiascach agus thuair a scataing. Ba buchait de gusc ag an duine is chuir a scatan is dois a buchait. Ba scataing go me beoghal agus hráb am an gúrst sa buchait agus thug an duine gachia. Nuair a rannig an duine an taigge sa scatan cháiris, thug a scatan is a buchait schaint a ir. Se cultas de dhias go bhuach go thorst ar sesan. Chum amach as an uisce, fat 5 minútin, agus thua agus an uair sin chuda a ráis sa bhuchcaite, agus bheith scatan go me, agus hráb am an gúrs go beoghal. An bhá thug an duine a scatan amach. Céimar a thabhain tú iad bhic gáinecha sa súa agus scataing. Chur an ógara as an 10 minútin. Cha scatan an gúrst a rúaracha agus an uair sin thug an duine scatan agus chur náis sa bhuchcaite agus hráb am an gúrs go bríomhar. Am is smánnecha go bhfuil a cárta dúcht a bhí cáirúm thuairt an duine. An bhá thug an duine scatan amach as a bhuchait agus thug a go háirta agus thua. An batala tin amach gáinecha. Chur a scatan ar an ógar agus cha a scatan an gúrst a rúaracha an teamar ar san 5 minútin díag. Nuair a bheith cultach go raibh scíí sa tin ar a scataing, thuairt an duine sin go leabhar as an dú iad bhic. Thug a scataing, thua agus chur a ráis sa bhuchcaite. Hráb a scatan an gúrs go háir. A thóla bhá chum an duine iad a bhí liceal a scatan a gáim an gúrst ar an ógar gus ma dhéad a gáil gannig a scatan beo guna bhí san uisce idir. Thuig a scatan go tálaite ar 8 an duine a ta bheith léag. Wa bheith seo thuairt an duine héad sin amach gur thuairt a scatan bhic. Thug a scatan an scacháit. Mar sin gás a scatan agus an duine a bhí nan ghampaní. Agus rain a petaí an scatan. Ach wa bheith seo bheith a cáiseach ar a rád. Anagad go seún darachait ag go raibh in a péir. Bheith féin in a plankichin ar fámh. Thá sigad carás na darachaite go féich gohach. Ach a raibh a scatan a cáid agus síos leis trá éidean a tuid a bheits an drachait. Thúit a scatan síos a náhain agus cha a bheag. Oh, he oh, oh, he oh, hey, you snog, oh, mogri het rauns gaan nog. Get nach eentje nulekach, wat je nach rooswan, jeneri, geilinar, skmere strane heung. Oh, he oh, oh, he oh, hey, you snog, oh. Mogri het ruim schijn nog. Nur hi shiv mi chin surad. Fiach kan gojev chwach sich hern. Kom mi chin je kuin gebrach. Faranjach malaunig. Oh hi ri ava. Oh hi ri ava.